Naan in ebwe an jeje ad roñjake, im bwe an pen meḷeḷein, ak jenaaj kajjioñ tipdiki joñan wōt ad maroñ. Ikituri, meḷeḷein, kōpooj turin aelōñ eo ṃokta jān an boñ. Bwe kwōkadik jeḷā, eḷaññe ebuñḷọk marok, ekwe elōñ wa, āinwōt ke ibūttok in armej, ak ibūttok in wa, im peetḷọk in armej, renaaj lipopoontok aenōṃṃan eo. Eḷaññe kar ba jej waanjoñak kōn Aur, ṃokta jān an ri-Aur kiki ilo juon boñ, rej ikituri peḷaakin aelōñ eṇ bwe en ejjeḷọk men in kọkkure ej deḷọñtok. Ilo wāween et, ekwe, epād ippāer kilko. Remaroñ kōṃṃane jet kain kajoor ko aer make etto me rej bar inej ko rej itok ñan aelōñ eo im kọkkuri im kōjerọọni. Ak remak ikijjien kallimlim im men ko āierḷọk wōt. Ak ñe naan in ikituri, ej kōpooj aelōñ eo ṃokta jān aṃ kiki jāni. Turin aelōñ eo. Bwe en ejjeḷọk men ko ṇe ej eọtōktok, men in kọkkure, ekkar ñan rūtto ro kab jeḷā ko aer im kajoor ko aer. Bōlen rainin enaaj pen ad meḷeḷe kake, bwe kōnke jeñak ikituri aelōñ kein ad. Jejaje kōpooj turin aelōñ kein ad ṃokta jān ad kiki jāne, ejja āindeeo aer loetok ak jemejur. Ḷak ilbōk ejāde jet inej in Rosia ak aelōñ ke kaṇe jet im item juon itak juon missile im jejorrāān. Ebajeet, ekwe jekar jab ikituri turin aelōñ in im kōpooje, bwe wa ko rej itaaktok ilowaan ṃail kaṇe me rej jepoḷe āne in, en buñḷọk ḷañ ko reḷḷap im rupi im ruji im kọkkure. Āinwōt ñe jej kaaltok kallimlim im men ko āierḷọk wōt. Ekwe eñin meḷeḷein naan in ikituri. Juon naan ḷapḷap. Ej ṇae juon aelōñ eo me eitok limōṃ kake kab ejitōnbōro ippaṃ. Ke rej ba ilo kakadede eo rej ba, rikōkkeḷọk im ba ewa. Ewa ni rūttok ilo kōto in, kituri āne in im mejur. Ṃokta jān aṃ mejur kwōj aikuj ikituri aelōñ in. Kwōban kikiḷọk wōt jān aelōñ in aṃ. Eḷaññe kwōnaaj kikiḷọk, im ejjeḷọk men eṇ kwō kōṃṃane, etōḷoñ ri-itaaktok. Im kwōj ja kiki wōt ak redibōj eok. Etke? Kwōr jab kituri turin aelōñ in aṃ im kōpooje, bwe en eḷap ṇo ilo tōre eṇ rej jade, ebuñ ṇo im kōjebwi wa kaṇ im rupi, im kwōjeḷā ke ewōr eṇ edeḷọñetok aelōñ in aṃ. Ekwe eñin meḷeḷein kōn naan in ikituri. Juon naan kileplep, ak jejaje, eḷaññe eṃōj ad wōj katak im meḷeḷe kake, enaaj ewi āin ad ikituri aelōñ kein ad ke jejako, kab jako jeḷā ko ad, jejjab maroñ kōṃṃani rainin. Jejaje kakadede ko, kajoor ko, im men ko āierḷọk wōt. Kōn men in ad wōt naaj būroṃōj im jerata eo, kōnke jaar juḷọk iko bwinnid makmake im ṃōḷḷọk ñan men ko ejjab bwinnid. Ekwe eñṇe, naan eo ekar itok kajjitōk ikijjien. Jabdewōt ri-roñjake kab ri-alwōj, eḷaññe elōñ kakkobaba aṃ kajjitōk, jouj im bōk itok ñan alele eo aṃ, bwe men ko alele ej kōjparoki kein.